Matut na bai hka ja ga, label tag. Shi a lachyum gaw anhte ni, ndai input element hpe e amying jaw ai hku rai nga ai. Bai de coding ka na. Dai hku run dat na, dan ya dai input ngai mi lu sai. Okay, ndai input tag hpe anhte ni gaw amying wa jaw na. Dai. Ya kalang bai, ndai legend tag hpe hka ja ga. Ndai preset element ni hpe anhte ni gaw tsa dan masat ai. Ya, ndai gaw yu ga nga yang anhte ni, ndai preset tag hte ka da ai gaw ndai rai nga. Shi na element content gaw ya mu taw ai ndai hte rai nga ai. Okay, dai hpe anhte ni gaw, preset element hpe anhte ni gaw tsa dan masat ai nga jang gaw, ndai legend tag hte wa masat ai. Ya nang gaw legend ahpun ahpek hte shi ka da ai. Okay, ndai hpe lam na cancel galaw gaw rai yang, run dat ga. Dai, nang kaw na nga masai. Mi na hku anhte ni bai wa bang jang, run dat jang, okay, ndai hku rai nga. Ndai gaw legend tag gara hku lang ai nga lachyum rai nga ai. Ya matut na ndai li tag hpe bai hka ja ga, define a list item. Ndai sayin ni a wawhara masat ai da. Okay, ya ndai one coffee, two tea, three meat nga, ndai ni gaw list rai nga ai. Nang gaw yu ga yang list tag hte wa ka tawn ai rai nga ai. Okay, ya ndai gaw number 4, anhte ni bai bang mayu nga jang, ndai list tag a bai coding ka sha hta e. Sa angle bracket slash li ngu bai ka na, pat na. Yang run dat ga yang, dai number 4 jum dwi nga kra wa sa. Okay. Ya kalang bai, ndai link tag hpe hka ja na. Ndai sa yawt sa dan hte, sa yawt sa dan a ayin myit ni hpe matut mahkai ya ai hku hpe masat ai. Grau na me e, style sheet ni hpe e, ndai matut mahkai hta e grau na jai lang ai. Link tag hpe e gara hku lang ai i nga yang e, ndai header tag a lapran kaw sha ka ai, kaga kaw e n mai sa ka ai. Ndai link tag gaw self closing tag re ai. Ya ndai rel ngu gaw relation hpe tsun ai shi gaw, ndai attribute langai mi rai nga ai. Shi na ndai attribute value gaw style sheet ngu tsun ai gaw shi gaw, ndai style sheet CSS hpaji e n sharin shi, anhte ndai CSS hte shi matut mahkai na nga, CSS ndai sa myit na hpe shi gaw matut mahkai na nga tsun da nga ai. Ndai gaw CSS amying, href gaw amying rai nga ai. Anhte save da ai amying, lam na musaaung.css nga jang mung, dai hku musaaung.css wa rai na re. Okay, ndai link tag gaw ndai hku lang ai hku rai nga ai. Ya matut na ndai main tag hpe bai hka ja ga, shi na lachyum gaw, ndai စာရွက်စာတမ်း၏ အဓိကအကြောင်းအရာ သတ်မှတ်သည် mu taw ndai most popular browser nga ndai user mu taw hkra, ndai sa bai ni mahkra hpe shi ndai grau wa bang da i nga, ndai main tag nga gaw wa bang da rai nga ai. Anhte ni main tag ahpun ahpek ndai hku wa bang da, dan jang shi gaw grai sang lang mat sai, ရှင်းရှင်းလေး byin mat dai la i. Ya kalang bai ndai meta tag hpe hka ja ga, shi gaw area tag hte shi gaw pawng lang ai ga rai nga ai. Shi na lachyum mung, ndai dat bung ni hpe e myi pung masat ai hku rai nga ai. Ya ndai dat bung hpe kahtawk sai nga jang e, ndai pung computer nga kaw e du ma wa ai. Kalang bai ndai phone kaw kahtawk sai nga jang, phone de laksan du ma wa ai. Kalang bai ndai coffee kaw kahtawk jang mung, ndai coffee gawm de du ma wa ai. Okay, ya dai hku galaw gaw ndai meta tag hte area tag pawng na lang da rai nga ai. Ndai meta tag nga opening ka ai, dai kaw e closing bai wa ka ai, dai kaw e anhte ni area tag hte bai, ya na zawn, ndai kaw kahtawk yang grau du, ndai phone kaw kahtawk yang grau du nga ndai area tag hte bai masat rai nga ai. Ya kalang bai ndai mark tag hpe hka ja ga, shi gaw ndai မီးမောင်းထိုးပြချင်တဲ့ စာသားကို သတ်မှတ်တယ် anhte ni mark galaw ai lachyum rai nga ai. Ya ndai kaw yu ga yang, ndai meat nga sa da hpe shi gaw မီးမောင်းထိုးတတ်မကျော် ndai kaw anhte ni ndai coding ka shara hta e ndai mark nga opening ka ai, ndai kaw e mark nga closing wa ka ai, de lapran kaw ndai element content hpe gaw mix hpe tawn da ai. Dan yang ndai lahkra maga de user mu hkran de ndai hku wa byin sai ga rai nga ai. Ya na la gaw ndai meta nga tag hpe hkaja ga. Shi na lachyum gaw HTML document ni hpe metadata masat ai hku rai nga ai. Ndai meta tag hpe gaw anhte ni ndai head tag opening hte head tag closing lapran hta anhte ni wa ka ra ai hku rai nga ai. Ndai meta hta e attribute ni grai law hkra lang ai. Anhte ya ka da ai HTML gaw font gara, font size gaw gade wa, anhte na ndai phone hte yu ai hte computer hte yu ai hpe gaw gara baw gade scale hte yu na nga ndai browser hpe gaw hpa baw lang hkun na nga ndai mahkra gaw ndai meta hte anhte ni wa galaw ai rai nga ai. Ya hpang de bai hkaja ga. Ndai meta ngut sai nga jang, meta hpe bai hkaja ga. Ndai meta tag gaw anhte ni, anhte chye da ai hte maren anhte ni gaw atai ata masat ai rai nga ai. Bracket, meta, angle bracket, angle bracket, slash, meta. Ndai meta tag hpe ya na zawn ka dat sai, run dat ga nga yang, dai kaw ai na hku mu wa ai hku rai nga ai. Nang na video hta bai hkaja ga.